Mawhai ona awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, faselau. Tolu iwa, lua o, faselau. O te whatalofu whaere nei asa whauru tātou tino tara tau longo usi mai alau whaafonga. O le maliu se li tolu sulu fitu tau sanga le matua o whanga tuli masamata itai. I se vevesi na fiai nisi o tangata mai whanga whau masamata itai na masino yuni o le tau sanga ua mawae. Wa whaasala ia le whaamsinonga mawalunga ila na whaai unga. Le na mōria i le solitu la fono o le fasio di tangata pa i valea. I le nofo sala lea i le whalipui mo le umi e fitu tau sanga. O fuatia Cameroni tolo vae, e iloa fo i le isi o na swafa o fuatia tamalongi vaitongi o whangawhau ma sapa pali i. Na ia i o ina mōrianga o le fasio di tangata pa i valea, umi o se a upenga ma tautia o se la au malosi, o le itu ainga o le luas furulua semi-automatic. Ma le mōrianga o le umia lea o se la au malosi, e le i leise ne ina wha le tūla fono. E peona si le fiole vesi na tula i mai le pō, i le vāo tū pulanga o iawhio anga i savai, na mafu ai na umia le ua nofo sala nei le to ese, le la au malosi leo lo whaai loa i le whaai unga tusia, sa iai niu tu tau se wha. Sa whaai loa i leo i alatu suenga, ina ua tau nuu fuatia le malai o le loto ao le whalea onga o whonga tuli, ma sa mata i tai le pō, le ana tupu ai le vevesi, na ia wha papale la au malosi, ma o le pululo na whana a fiai se vaenga o le mata, o le ua maliu, le ana a fiai malo na whai aise i turou. Ma o le mafuanga leo le maliu e peo na whai loi le lipoti e le fomai. O se vevesi na tupu i le late le sfurulua i le pō, e peo na whai loi le whai unga, na tau ai ei mamaa ma wha papai ma la au malosi. E se furulua tau sanga na amatai le fua o le wha salanga le wha amsinonga. Aina to se a isi tau sanga ma masina, ona o i tūle lei mo le ua moria, e pei o le i fonga male le lenga na whaia i le vāo nuu na afia, wha pēa tāu mafa matupe na tu inatu e veso soni ai, i le lau ava maisi tā penanga o toe sauninga o le na maliu. O te toe ai le fitu tau sanga ua tuli, o le wha salanga lea mō fuatia. O le na maliu, o iu peli si riva mose, po o whau tua tui pēa o sā mata i tai. Na mariu o ia le whale mai whai tū mālo i fo i lalo, i le tai au le asonga fua, se furufitu o iuni o le tau sanga le tenei, lua o lua wha. E au i le mālo no uia a wala e whaatino ai ngā ruenga, po le process, pe a whai e te tauna toi whaola tupe le ainga o le pāle mia ua whaatupe ai, le si ngā se ngase i New Zealand le te tai o le mālo, le sunga la audi le mani atoa le ua tea polata i Valfosi Schmidt. O se vaenga leo le fina ngalo le sunga tui la epa lupe sori aise i lele maria lea ngoi. Le tai o le vaenga wha upu whai e pui a ia te tau tangata. I sana tusi le wha tonu u whala wa i tele aiso na fina ngalo. Ma ia fesiri ngia le wha asara launga mai le ofisio le so upo le malo. Le ana wha i lo ai le tu ua le tunu o le pāle mia malo na whaletua. Ona o le si ngā se ngase. E pei ona iei nei i Aotearoa le tai o le malo. O fesiri tu la e pape wha pe feo na le mawhai, o na wha tupe le malo le si ngā se ngase. Ai o lo i New York i Amerika le sui pāle mia, o lo malanga i le first class i le valele taunga tā. O wha lia i fo i le tai o le vaenga i pui a ia te tau tangata i si tūlanga māsarosaro. Pe a whai o i eise pātiro na tolu po se third party, o wha tupe ina le tuua le tunu o le pāle mia mō siaki wha fo mai i New Zealand. E te tau ona wha i loa po o ai o lo wha tupe ina. O le pepa o wha amtalanga whala o i tele mai le ofisa so ubo le malo, i le amatanga o le nei vai aso o lo wha i loa ai. O whainga wha vai le malo, e anga wha le pāle mia i siaki matonga fitinga wha fo mai i New Zealand, mai wha tupe ina antoa e le malo. Pei tai ono le tūlanga o lo i nei vai ngā tupe le malo i le 25% o le tala wha atau o le tupe, o lo wha tino ma wha ngai o i ngā luenga le malo. O fina ngalo ai le pāle mia e wha tupe lava e lona ainga, pa sese o valele le tau o tonga fitinga i New Zealand, ma apitanga mō le pāle mia, mō le teimi nei. O amatatuli le wha asalanga i se fulu tolu te usanga i le whale pui, o se tama uono se fulu lua te usanga o lona matua, ina o wha maonia o na mōrianga,
O lona whai o ni soli tū la whono le whai ainga wha malosi. Se teinei titi le titi e se fururua tau sanga le matua i le teimi na tupu ai le soli tū la whono. O le se furu tolu tau sanga leo lona wha asalanga ua tūli wha atasia i maisi o na wha asalanga e pei o le wha tau sanga wha whale pui pui i le soli tū la whono le whai o se whasota inga tau whai a inga i se teinei titi le titi ma le tolu tau sanga wha whale pui pui le soli tū la whono o le wha o lima mātanga. O ngā iwa inga soli tū la whono na whai e le ua nofo sala nei sa wha atino i le vāle tau sanga e lua afe lua lua ma le lua afe lua wha. Ma o wha mau maunga leo leo lo wha ilo ai e se fulu tasi ngā iwa inga soli tū la whono na wha atino e le ua tapu e le wha masinonga na wha ilo na suafa ona o le pui puinga o le na fia. Ua tapu foi o na wha ilo so se wha mtalanga ilo ai le teinei titi na whaia i eile soli tū la whono. O le wha noa noanga o le wha masinonga sa iloa e le tina o le teinei titi ngā iwa inga na tupu ai maise o nisi taimi. Sa alu le ua wha asalaina ma piki mai le teinei titi le no fuanga na whai ngā ruenga ailo na tina. Pei tai o le a inga tua oi na longo ina leo leo ma tau fia iloa le ua molia ma ua no fusala. O leo patati atu o le wha masinonga lea tūlanga i leo leo pe whaia i aise su e suenga mani molianga. O se tasi o li i telebou o se tama whanau a Samoa e iei o na so tanga tautoto i tonga mawhiti o whiriwhiria na whatunga whao na ponei le tauvanga le leitio whao malo le APC a Australia e au tū le sa ilia o se tangata e tāle ni e le pese ma lo tolo toi fo i le ati na eina o le musika i te tono o le Pasifika. O le tauvanga u whaingo eina o le Pacific Break lua o lua lima o whiriwhiria i ai le Just Escape Iva lima o se ingoa o lo whaalau ilo ai lunga o penga ta whailangi ma wheso ta inga whao na ponei. Whatunga le li televou o Last Gustav Bell o lona tua ati nā o se tama i te itonga a o lona tua ati mā o se Samoa o le sunga i a Louis Bell. E toa sfuru tangata tale ni e le musika ma le whatuina o pese i le Pasifika o whiriwhiria mo le se ili ngā siampini o lea tau vanga e peo na au fiei ma le alo o lea tino. Ai o lo pese i foi manisi alo televou o lea tino i ana whatunga. O isi atunu walau tongia mo le sa ilinga o le siampini o le Pacific Break lua o lua lima o Solomona, Papua New Guinea, Fiji ma Vanuatu. E toa lima tangata pepese mai Papua New Guinea, toa lua Solomona, ai te tasi sui te uwa mai Fiji o Vanuatu ma Samoa. Sa iei fo inisi tama whana utale nia o le tātu o tunu i le musika, sa a wai le te uwanga le nei, ini te usanga e lei ma mau atu. O tala i o le nei aso, soifua. Na whaponga mano le tunu rea wina atu muli o tātou tana e peon pāponga e le so. E le tautua mai au tanga mai tipi au tanga mai a langa leo matai o langi moli no tō soi fua tātou wola le aso a tai au. Toi whaponga sa pāponga o tana mai si o tātou tunu o i Samoa. Sa wenga tala le tau ia wālama o Port Kalame whanga solo o lo tu malu pera whamawina au ki langsu fitu le maulunga o lo iai, o lona malu le po e su tasi pa uti munga au o po le so. O winga po ina o tau ane mai le aso a tai aula sa paraile, pe mei pa uti munga au o po e su le valu le mbena pa mauina mo a tai au. Mo lona malu le po e spuru lona maulalo, pa pe na po i o winga o tau. E ali le mai le aso to na e a male sa, pa uti munga au o po e spuru iba le mapanapana, le aso to na e lua sepulu le mapanapana o le asa, manei o umai tāpo inga le asa. Sepulu le manu lu le po le asto na e, sepulu lua le manu lu le po le asa. Vai ngana ngata i pale mo i lato tā pena iai manei o tau le aso, pa pena po i atai au. I le aso paraile o atu le asto na i pale tonu le tau le asa, ngata i pale le tala noai, e o lama le asa ngafua. Ai le lama le tā pena mea wei siripia amilo paola o anpepe tupu maina tā pena iai. Pau tuanga le oro saip te New Zealand, Maritime New Zealand, tanga le venga le ACC.
O le taisua au kilani lua sfurono minute le se pulu le tai o le lana soa le tai au kilani. Toi sua leo le tai le spulu minute le spulu le poa na nei. 5 minute te sulu lua le papea le lana soa le tai o neanga. Toi sua leo le tai le apo le spulu lua i le aoli o le aso. O le taisua i manukau head 5 minute le sulu lua le aoli le aso na soa le tai i manukau. Soa le tai i Moruai e le sulu 5 minute le sulu lua le papea le lana. Toi sua leo le tai le 5 minute le sulu lua i le aoli o le aso. Whaatalofa si o taha te o tunu o i Samoa. Ea, wame ato lo pa po i tiri e mo le wina. Au o pa asalo atoa. Ia o lo pa upo i ti munga. O le pena pa moina mai Samoa. Lua suluiva le maa panapana o lo iei Samoa. Ia, molona maa lua le apia pi lua se pulu pa. Ea, e mana tua pe lau talo si o tato watunuu, si o tato malo. Ia, me po le pionga le pāle mia o lo sa i matangi mai. Sa i malo si o wapo le taita ina malo. Ea, mana tua pe lau talo le pionga le pāle mia o si o tato malo i Samoa. O le painga ia pino pa antolo pa manu manu mai pe ia o le ngalo e Papua e le pati e le o pa usi timo lo au awa pa asolo atoa mai pa ima Silverdale au boni. E o le na o mai lunga la walo papa e o le isi timu alo awa pea o le mama ai atu le traffic i Victoria Park le tau lang sori. Ala mko a poloka e anga i lunga le Harbour Bridge. Le lawa le whai mani na usi le fia le anga i tai North Shore. Ia manisi o tuwala po alo wa penana tu tolu fe au mga nuenga. Ia o e masani ia le traffic le afiafi le tu tolu fe au mga nuenga. Ia o le saunga le mo lawa le mea taua. Pui le li o tau sai lunga le awala. Nga ia tu moto malawa. Sawenga wai kanto roto rua taupo taranaki manu tu. Ia lo pape na foi. Lo pa uti mungo lo awa foi. Seba inga wai pe plenty. Fasola tu i King Country. Kispol Mox Bay roto rua. Wellington pe na foi. Ia wararapa. Ia lo pa uti mungo lo awa foi. O seba inga wai na nga ina lo inisi. Ma inga nu tu tua ise pa iklai sete. Ia mona nu tu tua ise pa ilapito ilalo isau wale. Mana ia manu taito o umar manu lu au manu a matou sta venga na tala tai venga si tato to no mana tua la tsalo ya mese nisi vai ngo no tu tua oi ya wala ma por kame panga solo tato anga e tu fa ngo neiva yaso i au lofa lo tato tua spul pamra minuto o te ele tu live fitu le tau tua fa au Ale Radio Samoa su lima iwa tolu a mo. Mai lau wa ponga tato por kamera ngā opolo te pena i ngā tlainga ia siama. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o ala ngā upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O ala ngā upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O le la au malona o ngā. Ina ua tonu o le a sii au na whanua i lea ea i sifo. O na fili lea o le la au tau o le tamaita. E whala au mai tofu malona winga. O le uli masao, o le foe lea na uli mai ai le limu tau. Ia, po o le wa tau o na whanua. O le tāwhesila whai o lona winga a tau le taua ia whea vāwatai. O le whaauri uri tō, o le la au e winga whapea e tau lava le taua se ia maua le manu malo e le toi foi. O le whaamate ngā tau, o le la au lea e vavalo, e whaailoa e le la au le ia na whanua, mea o le atutupu. O upu whaailoa mai ai e tofu lava le tangata malona tofinga. E le ai se taofia ia i lau ngā ruenga. Awa o le la au malona winga, ai nā o se whautuanga, ia whai wha maoni, ai le nā o na whaataunu.
o le la au malona o ngā. Manuia lau whaasau. O vi i whātai se whangmaria le Kalesia Pāpotonga ke Siona Samoa mai Jerusalem pou i Amerika Samoa. Tātou sanga vi i ai pēr le tamau le langi i lona alofa ma lona ngalei po e le lama nei aso i lona mātango fie. Tai tono o lo munia lama ainga tai tasi mo tamlawa ia mese o lava singa o le nei aso i le urupapo ma le urupani. Manuia fo i mano longa na yalum fa nau penga i mano longa ia mai se o faisi piso e Kalesia te pena ina fo i a por klame o le a sapa pa na yalum fa nau ia fa mano fa tain mano le atunu ia mai se fo i lau penga longa pa ia le tua fa anga salo pa penga fo i o na penga imta penanga o le asao na i tamaiti ta tonu au li tia me uma i le fatasi mai o lo tātou tua e matu maupe ia te ia lona lava vi inga i le au noa. Losu tasi malapu vilu te wate aile tu la e fitu tautua le Radio Samoa so lima iwa toru a mo. Patara batu le nganga whanona le malo le tātou te noo
Pe lava o mafuta mai ai, mai lava I maunga maulunga pa I se o pito I titi ta lofa lava. Ngā tai leo whingaronga pa I ane atua. Ia lo tau suina na vai o le soifua I so stovini. Maua ni nganga ia aina mo ia malona ma lofa, talapatu, ta lofa lava. Whatarapatu ia tunu manu le tunu o rawa pe nā poi ona mai moa, whaapongponga mau mai le tautua le Radio Samoa. Poropa whatarapatu poi nisi o tunu o rawa pe nā poi. Ia ona maputa mai pea, Samoa lona atu Pasifika, si o tātou tunu ia, tari tonu o rawa mahua mai lava le tautua, Amerika Samoa, ia le tautua, whaiwhai pea le Radio Samoa, tautua mo e fitu aso, lua spulfai tu la, patalapatu ai le nganga whaaloalo, mahalo pale, ia mese o tu asinsina le atoro tātou tunu, ia le au whingāra benga tatofi, ia lopa pe nā tāpua, ia fo I whaiva o tampānau Samoa, tono maota malawa, ia o pe lava sa patano la il malu le tunu nei aso, tari tono lava manuia mea uma, ia e po lopa atuai, patalopa atu le tautua le Radio Samoa, so lima I vatoru a mo, la toru ngole wala, tu toru fe amanga wenga, ia nan wha manatu lava, pe te lefi wha ponga wai lava, ia ele tua lava, mo ngā wenga le lei, ia ele whaia sa vi inga, ia ala vi inga fo I le tua ngā lue ai, a wale wha ngā ina telefoni, te leo ni pōpō ngā man whaingta, tu tupu mai e, nisa soi fō, mau ai soi fō, ona o tā ua telefoni ke wa le karia, ia nai te le ar taimi, whaore te mauta malawa, pela mana pai atu o le saunga le mu, mauta malawa te whiu tala noa, pea wea nofo le lei tono lau mauta po lau lawa, ia lau mo le amno saunga le mu atu oe masio ainga, I lo le pōpua ngāna, bea ta mane, ia tari tonu, ia le lei lava, le manu a miti tu lau le ngana, ia leanga te wapa inga I mau aso I fua, a ure pa ngā ina telefoni, ta ua lo le mu, le pasia moni, nei lo po ala sau kamakau, po e sau langa bale. Ia nai masau ko aturi lo sau, ia whekau ia kongo le ngō me la, lana me mata, ia maramori mōmūra mai au kawha, peo le tūranga le nao le tau mwhai atu e anwha manatu atu, ia mai tā ua lama, lo tanga I stoa I whaeiro lungo le awala, tū la pono e leise si lungo o le tū la pono, mau po I se reni, ia o tu noo, a motu mai mana taula, ia tā ua, ia ngā, se reni e wala mara ta mao, ainga fua e le li I moro, tō so I fua le tino le tātou wola, ia ma tātou vi ai pele li lo nā lofa mai. Tau tua whao le Radio Samoa, su lima e vatoru a mōna na minute, pea mai ngai pese se baru, oi le hangi pese se rua. Ia tana le o tātou leina toru, fitu tasi lima I vatoru numera, ia whamira waso I fua, la solusu lima o se tema, lua o lua lima, pōra stofi le o tātou iai. O ne ngano tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page, marunga le YouTube channel, maua le whamano, pai mahadia mai lo sa, ia pea, whaapea, o te me tala tu o tātou lana. Ai karaka korenga kai ngai, whatarabate a pāli I sina leo, son tu atinai alo salia, whaapatai mapta mai, Christina tan vasalo mafuta mai melepone, whapena po ia o lepa Malaysia, lo mafuta mai sini Australia, ia leuso ia whapowina tanielu lo mafuta mai manainga I o Tara. Ia papia po ia whania Mikaele manainga, ia o lo mafuta mai ne fiafi, o paisi manu lu o le fiafi, au mangai ar ka mo e runga lo matowei. Peo ngai arau pepe pili o ane, ta lopa ta maa o a mai o lua marparito e asal maa sina, ia manofo halo, ia ole na lofa atu mo o lua I o Tara, nia po le whasangon maro le tātou. Turu, nai musika tala le tātou leina, mlenganga whaanona.
living good, you worked out hard. Don't let a little boy break your heart. If you wanna have fun, then we party real hard. If you wanna take shot, then you better take stock. Cause 1, 2, 3 into the 4. Man's feet as a daddy like Yankee. Never angry like Sid but Andy. Better please be like Cardi B. Yeah, summer sunset, shawty fine with a stunner. Looking good on the beach, fire than Moana. Princess like Diana, crazy for you like Madonna. You're the one that you love, Johnny and Mahana. Step in the ring now, let me swing. Late night talks, that's hotline bling. Ring that phone, I'm on my way. Send you back right home and away. Yo. To my Siva. Siva. To my Siva. Satu ile matangi olo Alua sotali maya sunga ilo upolonga Lo ua lo fasa faanau Sa ofesilingi avaito elau Tua masanga la urosa ne ima Sapa po fauao Manutia ita ilo paolo se io o atayao Le ifa anilo ita leva ayao fofonga Manatu sa sabalia tumanga Selena, letinga ole alofa Sulumaya lo lai lo fatu Efa ama fana fana ya Miti ale alofa le sa o abatu Se lulu ale lilo e valo valo ia e iao Se aso e malingi lo i mata la umalanga alutaiao Se masele tawina mapua itinga Valesa ilinga Betua sivisa pati lima
suene ia e fua le ngongosina Tawina mapuane i le peselena Le tinga o le alofa Sulu mai alo lai lo fatu E fa ama fana fana iau Miti ia le alofa le sa o abatu Tawina mapuane i le peselea Le tinga o le alofa Sulu mai alo lai lo fatu E pa ama fana fana iau Miti ia le alofa le sa o abatu O le vetua o lele ma le vetuta i ala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po o a o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti a wanoa o lo o tutoe, awa lai te whaatuai, ai lesi tala nei loa lo walo, pala au mai i le olua tasi tolu lima, fitu valu, iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu, iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Mātau te whaia ni fo aroi le aso lava e te whio mai ai i le Shine Dental, ai e iai inga whaapitoa. Mātau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea wins quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise te tongi mo whanau i le bao le se fululua i le se fuluwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le te tongi ino le whainga o nifo e whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A whio mai le 555 Great South Road manukau pe bala au le 255 255 mo le Shine Dental. Whaauta, o le whanau, o le tofi lea mai lea lii. Ue ua whanau mai, o le taui lea mai a te ia. Wala ta mai le aso whapitoa mo le whanau. Ua amata fo'i ona ta pena matua ma pese. Samaiti, whaisa o ofu au lelei ma po e mai se video o lau tau loto ma lau pese. O le loto a tamaiti. Lafo mai i le radiosamoa.co.nz/White Sunday. O le video e tele ana reactions i lunga o le TikTok a le Radio Samoa o le amanu malo i se whaailonga whaapitoa. Ua lava ale tau loto ma le pese. Ia awane i ova atu ma le 3 minute. Tapunia video i le aso iwo o kitopa. Tapunia palota i le aso se fulu o kitopa i le se fulu i le tae au. Afo le se fulu lua o le a whaia i le launga atongi. A mata lafo mai lau video i le aso lua se fulu lua o se tema lua afe lua lima. Matu ai o le tala lena. Te pena mai lau whanau mo le tātou tauwanga. A wā le lātou aso fia. Mo nisi whamtalanga, whafsota i mai le ofisa le Radio Samoa, lua ono lua, tasi lima iwa tolu. Ia manuia o tau mātua, whapea au auna e tua, ai ona mātou e whanau saifua. Tasi lima iwa tolu amo. Radio Samoa. Taimi tole mai, spuru iwa vidute ona tāra le tula malu naua tala le tātou laina. O aso por malo le tātou tunua o ni ngalo le imeli, apia po linga, malungo le YouTube channel, maua mano e wha. Ia a sao mai por mala au, ia whapena pon pa ilo atu, o aso i fua, te pena po e proklame, stato pese, whatalo vātu leo pepe pili o ane malputua, po alo, pe po lea pionga te akono ia matai ia whaatele, ma no lava le apto mai la mo tino po e to po isa mo lo pe ngati akono te ia manuia po e pe to te liu le tino hefren po lau lo maputo mai mana inga I fale niu isa mo lo fatu pe sunga ia
rem le moa. O lo maputa mai cleanliness. Ia, o lo pute le atu mai lato umalava lo maputa mai anau tana tato leina, tolu pitu, tasi lima i patoro numera. Ia, bara umai o aso i pol mano tato, tuno umane ngang pa loalo. This is your celebration. Weekend celebration. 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 Na no tato leina moresi mi nutu e mana ngang pa lola se i tau pai e mau ai po esta to i meni ya le apia polinga ya mana YouTube channel a misi lo ya sa ni po se pese manai ya pam leo so por manu tato tuno Let's celebrate. ano se wo ya Ricky matpato ya pi o lepto mai alanga venga Ricky pa tai malo reo sa on pani e o piki po nei tamai ti mai o po ia po fuanga sa pe ngai po i ya pa malo le o fanga pa ia le tu pa ya nga sa pe nei no po fuanga po mo loto tamai ti na o mai pa Ricky lo piki se pa nga tai ma ko po o ma nga mi le loto tamai ti ro pa tu Ricky matpato no fano o pisile a wala pe pe mali e o ma na no le watch Celebrate. Celebrate good times. Come on. Let's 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 celebrate. Weekend celebration. This is your celebration. Weekend celebration. ya tato no mai tato so fua be le pa tau wa au ona fai ma fong fa leo po lenga le radio Samoa family o so for maro tato tuno tamati na o so ma to fa pinza la na fana witi o to o malama fa amlio to wa so for le so ya nga le i to fa o popo nisi tau sanga sele so for mo lai ya tato ma tu pe ya be pe tato e whaia lona pinangano. Manuia te leo tawa soifua, happy birthday to you all. Si whangmari o taupi, wha o sapia. Pele ai ase mea lofa o te tua i o au tawha awola.
Sivang mani al fai toi a matafua tupi wham tuainu tali tali alofi lima lua minute o na tāna ni tu lai manu i le tautua le Radio Samoa so lima
e watoro a mo. Manato malo le ilau tā po inga Samoa. Ia e mespo o ngā nuenga sa ngā rua ne aso. Mo le atu pa malo ma pa tai pa malo losi ai. Tua i ai mo ta malao. Tātou lama pe o le upo e pa o ngā ina tulo motu mai mara taula. O le tātou pa malo losi ai. Wai le ia se whanango lango e moni tātou te whanango lango i le atua moni. Se lau pa sene. Whanango lango i le li. Ia le whanango lango maka ngu. Whanango lango mga ioi. E se le mga ia. E o e wa pe ko uru mo li langi ia. Ia kupe. Vane wa ponga e batu al whamalo. Wanga lue batu lo whamalo. Whamalo si la toro tātou tonu. I ngā nuenga. Ia tua iai ainga. Ia mas foi. Ia ro pena po en pe ngai po e tātou te tau tua lotu ka ne si o ngā nue ia o tupe a mea uma ia tātou fia i le li e pe o nā lofa mai le tua ia ma tātou vi impa po i o lona vi inga i lona manatu mai ia i tātou i mea uma tātou te re a to toa ia mso soani mai ia i tātou ria po i whaasaunga mano le atunu o nei po ia me sore anga atu i mano longa nisi wanga atu fe au mga nuenga Pamnia le ni ngā nuenga le po, nispo i left a mai a ngā nuenga, ia, pa malo ngā nue, mnia po i atu i lungo ala i maota malau, o nisi o whasisilanga le o watu a taunu mai le ofisa, ma le nganga whaaloa se whaipe mo, ole nā. O le whasisilanga mo mua, ia o le whasisilanga e masani ia, le vau pilipili. O ne ngalo sau lo minga o le tusi o le so ngā patsiai ma le lo minga o le vau pilipili. Ma waipanu penga o Samoa sifo tutuila manua o nisi o Taratuu o Samoa o la ngā upu o le mtapa i oian matai whainga o whanamilame e pei o whai poiponga maliu. O leo se singa o hainga psi le whainga paolo si i whaanoalo whalangingo e kane sia mo le tele o le ngana whaanoalo e anau si le fia o pits puta alane tau e alitus whapenga mo le si le fia tili. Ia, na le ofisa lama o le Radio Samoa e mawai tolu ono pātolu hopu o Avenue i Manukau City mo alitus i whapenga. Morisi o whamtalanga e lelo talano e lau fonga pia o le mātou ofisa i la oiva lua no lua tasilima iwa toro no mera lua no lua tasilima iwa toro no mera pe tanga iane le shop radiosamoa.co.nz ia pa i sau oka e o atua i lo maota po lo loa ki liwa mako ia lelwa la umai le oiva lua no lua tasilima iwa toro no mera ia mo lea mato mlangang whaanoano Lois tātou whaasilsidanga, o le whaasilsidanga mo lātou uma e te punga mai a talata ina nofo maui mai tua. Tuinga mana talata ina e matapanga ulu tongia i anei pata o loa lalama papa au i Samoa, Amerika Samoa, maso se tafo ke lope. O le whaia tātou tanoanga lona lua. O le nofoanga e whaiai Jerds Unlimited Cafe tolu i le 5 Teratu Road, West Auckland, au kilani ni sila. O le aso e whaiai lusu lu iwa November lu o lua 5, o le aso to nai, sulu lua i le aoli. Mātou te pala au i le ava, ma le whaaloalo, i pa ia, ma le mamalu, i o tautu langa whaalupe a pio mai, tala mai au. O lore awe i mai o le ane whaatalia i ai fuafuanga a le tātou a inga poto ma ngaia ke le whautuanga. Mo se whaapesili whaasota i mai o ingengi sila le mele mako ke iai o le orua pitu whanua o tasi 5 luono. Orua pitu whanua o tasi 5 luono. Ea male numera Australia o wha tolu lua vanu iwa lua iwa pitu o wha tolu lua malu iwa lua iwa pitu Australia na sainia tarata ina valusia tarata ina le ala i Salanoa Willem Bama to inga mala
ma a lotu tala ta ina ia mai fo po on sai pama malengang pa loalo pup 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 lotu tamaiti ua lata mai le aso whapitoa mō le whanau wa matafo i on tapena mātua ma pese tamaiti po e mai se video o lau tau loto ma lau pese o le lotu a tamaiti la fo mai i le radiosamoa.co.nz White Sunday o le video e tele ana reaction i lunga o le TikTok o le a moa se whaai longa ua lava le tau loto ma le pese ia awane i ova atu ma le tolu minute wha mole ta punia le video i le aso iwa oktopa, ta punia le parota i le aso spulu oktopa, ia i le se fulu le tai au. Apa le spulu lua o le awhai ai le launga tongi. Mo nisi pa mtalanga, ia lelo tala noa mai, i le mato telefoni i le Radio Samoa o iwa luono lua ta si lima iwa tolo numera. Ole o iwa lua no lua tasi lima iwa tolu numera nisi me fia silfia atili ia malenganga pa aloalo pe ia o uma se koe chek oile nai emo mare empa mai ngai wak o le si tanto fa silsilanga o le maptanga le fia anga wa maile whātulo watu lau papunga anga sa moa ai o le nei whaasi se langa e whaasi no tonu lea i maptanga alo matam whanau au ni paolo fo i mani ngapa e manu ai le nei nuu a maile ane pata whamanatu atu le tātou lotu i le asto nai o le asto nai loso fitu i wa uman masing pele ai loso fitu se te oi i sawa dine i hoi le pukari fulu lima le fuongunu fiku ngā loso fitu se tema lo oro lima o le taimi mo silfia a parsutas ele taiao a fai o le apa suta CPM e lo wingo le po o lo winga a pei a lau kiriki aki ai o le apa suta se taiao e le ingi mafukanga a whala konga mangi whianga pa le apa suka se po a le na o le midnight longo winga a vese la le PM ya ku ia le AM pa mole taimi apa suta se taiao no whanga mole se fia so far Otara Road, St. John Evangelist Catholic Church, Mor Silvia. Tarsa ngatuai malanganga maulalo, le mamalo le tātou maaptanga e api o mai. Tātou maaputa watasi le aso wha mole mole maana tō mai lau whai ngā taulanga. Morisi wa mtalanga, oro tasi, lua pa lima, wha ono lua. Oro tasi, lua pa lima, wha ono lua. Wha aptai o lo pisa le maaptanga le pianga o a maile maleanganga wha alo tele. Koe pia. Koe ko. Nisi nau tātou whāsi sinanga lewa tau nuk mai leo pisa. Leia swai vai asa ma se ma wau sa amore tunu pene. Tau whailaula pengana venga ina ia atoa e panganea. Upua e whanangata i pare poto tau tai sere nā tu yama. Pamangalo leo pengana venga. Ai pamalo lango mai. Whaapetai. Whaapetai tele mai pūrenga le Radio Samoa. Nisi mea pia silfia atili. O iwa luonu loa slima iwa tolo numera. Mo leia mātou. E oe. Ole o iwa. Lua no lua, tasi lima i watoro numera, maleanganga whāloalo, ia whātai, le lango mai tātou whāsilanga. I le aso, lewa i aso, le māsina ma le tausanga, nia le atua. Whātarwatu Kristina Tanwasa, mahalola ma lewa mai, kusa le kau kako, kau mānu me le ponge, le po e mānu mātou, Kristina Tanwasa, le whātu mo o tau, ia pe po ia pali sina leo, ia masiona tu atina rem le moa ia ka umang ka kur ka pese nga o mai ta chor fa lo le ia o we ka ing fa no se pese malanga fa lo ai se su yak sa pese a manu ru akulo please ai o pole le o manu minuto te le tu la manu ta tu ale Radio Samoa su lima iwa toru a mo pese la le su il pese lo como rem le moa my cleanliness
foa fi o le tala lelei Sautau ai nei O le na foa fi o le tala lelei Sautau ai nei Alleluia O le na foa fi o le tala lelei Sautau ai nei Sautau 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 ai nei Ele alo ai se tangata whaia ngā Sautau ai nei Ele alo ai se tangata whaia ngā Sautau ai nei Alleluia Ele na fua fi e anu I le lagi Sautau ai nei Sautau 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 ai nei Abraham tama malana whanau Ua toga tele nau nau O amu foi leisi O oe foi leisi Ia vi ia I le ali Abraham tama malana whanau Ua toga tele nau nau O amu foi leisi O oe foi leisi Ia vi ia I le ali Alima tamatau Alima anga vale Avai tamatau Male vai anga vale Elu elu le ulu E whaata amilo E napo I lalo Ia vi ia I le ali O te whai o tō ma whai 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 tangata Whai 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 tangata Whai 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 tangata O te whai o tō ma whai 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 tangata Pe a whai tuk te mule mule e te a Pe a whai tuk te mule mule e te a Pe a whai tuk te mule mule e te a O te whai o tō ma whai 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 tangata Pe a whai tuk te mule mule e te a Whai taule tu spai A mata tala e soma Te tala e soma Te tala e soma Whai taule tu spai A mata tala e soma Ona e tupu tupu ai le Ona e tupu tupu ai le Ona e tupu tupu ai le Whai taule tu spai A mata tala e soma Ona e tupu tupu ai le Alanga le siu fofonga ole o mamo I fafole pongi sa po o fea o iai Ala au I mamo ua le iloa Wa mama o mai le o mamo
sia o i tailuma o tangata ira ua tua i fua mai a ita o leleanga ua fuanga mo le lumanai o fora sia a ile ala o lo alofa ua liliu e watafiu e watafiu ai mai mau e ana tutu sa ota o mafutana o ukuta tino te amenero tiene o poselino le ola mai fe susuyai e le tu mau se me etasi wale au ma o pao wa tu taula manuao le maunga e o fitia i kuao le nuele le valo ia e iao o lo alofa ua liliu e watafiu e watafiu a o fe fo i o lo fa maona tanto ai le oti a o le ne ua fola vale o fala e o oli to fa soi fua i a maua soto alua a o oe ia e mali e ui ai o lo utua a mea matanga tamatua tele toi faia me ana mua o lo alofa ua liliu e watafiu e watafiu
Tiko Maria o tō whanga meke i o e tau wanga ni whai si manu nu o le whiawhi. I o e lewa lua su whami rute wa te aile tō lai whanu tau tua re Radio Samoa su lima hewa tōru a mō. E mana tō malo li lau tā po inga Samoa. E au sao iaro tau mawhtanga po le whiawhi tā pena po ia tō whanga ne whiawhi tō wha manatu po ia i nā tō po ie ngāwha ma nai tua ia wale lava e manu lu ke u koe whao ngā ia meo o prankeke po ea le wila taimine ele to e ni tinga po ea tō ranga le nā o nā o tau pio lolo ia wai tele laman whaala milawe tupu mai ai ia ma no lava whaaptai po i tu asin sina tau wasa mari tau manu lu pe lava whai atu ana ngona lava le alofa atu au tau wasa mai tātou le manu lu e le whaingo fie mai se lava o nei o tātou tua a ia e whaaptai le tua i lana leo leo e mai se o lana whamanolonga o lo pa i atu maupitia le māwhana whana ona au lofa i lunga i atu o tau i mātua tu a sinsina e mai se fole hato o tātou tunu leo tātou anga e tupo i la wha i upo li spring e upami po i no o mai po i le daylight saving ia po le weekend po isui ale taimi ia wani ano so tato taimi ele ko yo ko ngali ko do ko lai po le kera ko mo mo loko kera ko o loko la ko loko la fiafi ai aro nga iluma nei tu la sa wa ia se ko va po mai ia kasi me or ke me zore kai me si la ko lau ke pongi o sa or kai ia ole na ia fa manola va fa tal maro te no fa tai a Cristina tan masa manola fa te mai ia fa tai pe ku sala va ka wa ko talo va po sunga Paulo le a taua le sa lo maputa mai Perth i Australia fa se mau to nei po le koma ko le tolu tu la po le tolu ma ngai mi o ke lo ko le va ngai ia o kilangi sini Australia ai ava ale al makula ngai i sini Australia i pe sorry ia ngo kula e si le PLM ta solo ke le Australia nakula ngai au kilang ia fitu lai kula sorry ko ki alu io o le alu ia wai ono male apa ia le nakula i pe o pe pia na po to tere mano le tunu o e pe o makala estete ia ma nei patalo pat ia paulo le ato le san o maputa me mana ngai pe ia Australia talo pat po le pionga tia kono ia po le mangafa le ota mar patu ia lenga ia manuia po le lua mano longa i Brisbane Australia pa tai maputa me fia pio lo manuia i mato o malava me spo na io tato mato fa ne nganga so mato ina ia mafutanga pa leo ngamar patu ana ia le ator tato e kalesia e pa ka sai wuri o lo mui lava se bang na po na yo tato te mau silfia na itina ia ma along pa na o ato ton mano sia lo mui lava le lo poneli mui le lo mano longa Brisbane Australia lava te me to po i mai ia nga le po nga fa ma patu ana lenga le ota pe lo stai mo luma Keti Neville ia mano lava fa tai mapta mai sini Australia sunga ya Keti Neville ma ainga mano lava fa tai oi fo i o manatu fa kava petalinga o lo maputa mai Jacksonville i Florida i America o le ua pōlea stofio i nei ia la ua pōlea so lulu o ia le kari le manu lunga wan wako se ko kari hoi o ko o mga ko kari ia e manga ia le manu lu o le tulanga po le pe on pautu ai pe manu tato tunu e taimi po le tano pa ta la ponga tu lo le ngane pa ngai ia o so se tunu lava ele o faingo fie ia pa pe lava et pa mana lava le me lo no pia ia man no foi ia pa pe na lava o tano tato e manuia le me o no pia ia man no foi ia pa mana tato la man po sen le lava ele pa pe se me pa mata o tu po se isi tu lang ana pa tuanga e mata ala ia tato ia e mai se lava le o ilungo awala ne Italia tu ia awane Italia tu inisio
fai mes fai tai lunga le wala ai saunga le mua lo sa ma lo wa ingo se me ta wole na o e kam fai tali atu ai po e kam fai la e alu e tuli ta pale na ia te au lama i le manatu to ta se le a fia matang ia te au e le tatau e ke wai fia kama ma mafa i po i fa pe o ia o le na ia le fautuanga aua ngalo o le on sai ia te mawai me le o le on sai o mona wa so wa matua e fia saunga le mulo wainga ia le anga la kuli lo alo e kuli ka vale anga te anu mulo wainga mna i tamati ia e no toi fa manatu a mo tato ma mato fo le va pe feo i mato e fata man ke i fa pita uli lungo o wala i o nisfa utali atu o isi mi ke feo ai ma au penga mtau tia i lungo le ana ia paulama ia saonga le mul me o lo feo ia i tātou i leo lu fafo ma leo fale ia lungo ala fai tuto ma lie ma taala o pia lava anga iai ia umara ngā nuenga pa sao le fale man mele o le halu le ako ka ma le lungo le wala ia kipi ka ma le ako nuenga i pai iska miki o e mika pale lungo le wala ia no pa manatua ina i matua e lea o ia laupuata ma fai ngā talanoa, esera mana ia. O lo talanoa nai wha manatu ai. Ia mai se lava i alo tama, i o tupulanga le ia ia makaukia. E se a i le fale, e se le alaku kalako le fale o nisi tūlanga. Ia ai, ia lofa le ni pui mai tātou, pia lava tu whaala langi o nōpia i ai tātou. Ia tātou wha moe le atua i ona au lawe a i e pui tātou i lau le whafo, ma lau le fale. Ia manui ai me oma tātou te iai. O le tā longa le la whai le aso tōna. Mako au i auskadia o se whamore o lai fo i aron whane auskako au auskadia. Vai ke fo koe mao auskadia le All Blacks. Ia ngō whaku i Ascot. Whangalo lori tōna, ia o koe ma ngaku i ai wai a kini ngai pongi sai ka mwhaile All Blacks ia. Ia maka kui me aro pa koe le waenga ngai, whako au ke pole ka ngoi whailau ngā nuenga ngā tofi ngā whiri ai o he. Ia, ka whai wale lei, au toi manatu, e omala whangalo lo, ai pōtua i mole nai, ia uare ta longa le la ka aro nge mauskania. La sona nei, pe au iden bak, le la ka anoi ya o skadia ele se au fo le fa pe ko langa o le e la le o skadia top ya ma ko dio fa ingai fo isa fa pelika le skin fa ingai atentila fa ingai engelang lo ngo o fo tu langa ai ma na ya le ta po io au lu ya ma ne fo se la to ta longa le sto nai Wallabies ma le All Blacks. Ia, o lai pai si swing o le au o le pea o le karo kapitini le All Blacks. Ia, le ano Samoa la taita ia le au le All Blacks. Ia, Ali Savea, ia, all the best huso. Ia, mataala, a longa o pape ngalama. Ia, Scott Barrett ua pe o whamanu o lia si huso. Ia, manisipa o sui mai ai. O lai pai mele mo le mawai se koe mai kongu ia Rico John. Rico Johnny. Pe me koe mai kongu sulu. Ia la pe mai ia Scotland ko le iu. Bo umorong kai mi o le kere ama ngon ko ia. Ia kia uala ko la ke le ala mo e kongu ko e kongu skamo Rico Johnny. Ia ka se ia. Wanga o manga e sui mai po le apa mani se tulang. Ia pa wale me o le ta alo le polo e man malo ai. Le ua losu wale me dute tare o le tula hiba, tare hiba wha muta fose au nanga fore a ona, ia ai manuia lama, wha sango le nepo, o le pesele a waku mo i lato umalama, e malanga atu i leitu, ma leitu o le kerope, e whai ngā malanga o lato uai po i aotoro nei, wo mai masani o na i o tātou ainga, po lau atu a le ngata o Samoa manisi o atunu o le laulangi. Ia, tali tonu ale upa whao ngaina whai la unga o le tunga maule e lia lunga le ea tu lou le ngangana. Ia, e tau tai Yesu le wa. Le lawa anga i ei tātou tu wha moe moe le atua o ia lawa e poi. Ia, malawe a i mai, e le whai ngō whia po launga lunga le bā te na po si le silam tātou wama ai, te le wha le lawa tupu mai o le tāmane.
a pēr ta vale mwhai a ku roku ai a pēr le va anele le ea ka le doan me whai parasi sa awana ia lo pangia le li whai ngā malanga la ngā tu dei tu ma nei tu ke lope whamnia le li ia ala po stai me toi ta liu mai ia o manuia tātou te bāna balai wha mabai ai ia o manuia foi o nā tātou e whēro iai ia o nisi po ināsia si mai whai ngā malanga o malo longa ia o nisi e pōpuanga pale ainga whaapatai le tua nau whai uino le ato e foi whamnia le tua ia watu e foi halo whaanga le Radio Samoa whai ngā malanga sia woia a pesta LJ Lorisio uzo ia manuia whai ngā malanga oi loa o le maotanga i ngai le visa le mo nai lau papakele sauma le oso au ke poli ia ala malanga tulu LJ Lorisio po le pinga pesta ia mna yono matua nisi o popuang pale ainga ia manuia to whai ngā malanga ngai o matua LJ pesta pamnia leli tātou vala vala tātou e peiloa i le alofa malanga leolo tātou atua Rainbow City Church, Yesu tautai lova. Yesu e tautai mai no
sala o pase le ona sabi o te nei doina papela batai tale o te pai no wainga papela batai tale o te pai no wainga vai sau due si vai le pese vai sau due le pese vai sau due si vai le pese vai sau due le pese vai sau due si vai le pese vai sau due le pese vai vai ai lau due mai vai la musica vai ai lau due mai si vai la musica vai sau due si vai le pese vai sau due le pese vai sau due si vai le pese vai sau due le pese vai sau due si vai le pese vai sau due le pese vai ai lau due mai vai la musica vai ai lau due mai si vai la musica vai sau due si vai le pese vai sau due le pese vai sau due si vai le pese vai sau due le pese vai sau due si vai le pese vai sau due le pese vai ai lau due mai vai la musica vai ai lau due mai si vai la musica Pai so siva malia lenga fiu tala pa unga ni vainga po le po. O le stofi lupu lima se te maru o lo lima ina oa. Tulai marita so taimi su fa minute ona tala le tulai hiva. Tala hiva tau long po stau tua. Ale o ona pa tau waa. Ia ta tono lo mania lama le maro le tato tunu. Nia lau pa saunga nia fiafia. Mespo la tau watu ngan wenga pa mnia le li. Nispo tu tolu pe am ngan wenga sa pe ngai e le pong sa manuel fo ia tu mo to malawa to no fo ia tu no mau lo mai mo mau mai ya me se lava lo to talia ina o le tau tu ane radio sa mo so lima i va to lu amo talantu ta to leina mo fo sina no lo fa anga mo le po ia mala ia fo ile ta to mano lo ai o te tonu ai malo le volo bisi le pora stona le fa meliseri sole ala kiki ai o ka longa ngale lo pese na o le all blacks nga pa sorry o longo vinga ka o ko lo ia le wallabies ai ka alonga le all blacks mai ale se laudu fulu ia o nga pa ku ia ma ia ka ko ka ngo ina jis ka mi no ta uma le ka anonga ina tala to leina tolu pitu ta silima i patolo no mera ave nei lo fa ngata to mano lo e mano la fa tai fa ponga fa man mano ta to no nia por sauni atu i mano longa le nei po se keli vai fale se keli io e ole na tiba mai la musica Mora no sa no mai chano pa. Tara para kai ka para sunga de dia, para sunga ko ka rangi baro se fo lang ba ka pira songa. Sai tau o me ro mal patu a tai mani. Bang wi ya lo fa de ku bang ya sunga de okay ko. Ya morta no. Pa kai ko bro bom bora ko fa anga sunga fa penga ya sa kala le ba ese fa ko lo fa man go fa lo. Sunga fa penga ya ko ara fa ma man ta man go fa lo. O fanga le pacho fai luo mora ni cha man foaro ape sunga fa penga ya Filippo Maleku ka songere ka sienga sereka ape sunga fa penga ya ba ele makiva ma fa ko a crash simba ko fa ya ba ele makiva ma fa ko a crash ape kinga fa ya maroro limba lo fa ku limba ape sunga fa ya ya fiaso marfarkua ape si pa ya si pa marfarkua dika lo faku ka bari mai kausepo ape ya siangiu fanga siangiu ka bari pita lo faku ka bari pita siangiu marfanga ape balai marfanga
A peia e seka ma le fomaki marpanga a pe ma pida marpanga a pe David markoru a lili marpanga a pe pa au ngaika marpanga a pe para kusio pa au kabaya pa au e ro fanga ga ba ku ka chefon ka ba dia kai ko pa kai da kai ko mro mo O lia voi mana o longo le po ia o dua mal fatu e tai mani lo fatu. kai da ba kai ko fa manguia Ia soi foi ia. Soi foi na menor tato leina. O lo faanga mo le po malo tato sino. Bola manosa no mai tano pa. Alo foi lau. Fiongole. Malola va. Fionga le au. Male palitua a lili. Malole soifua. Alo pale mane piapi. Awa koi kiu ke wa kapo hori poa. Ia, koi pa manosi mai ya. Ia, le alo pa ako tau tuaino la tunu. Ia, e paptau laiman. Ia, po o lua male no foano le au. Solo na velo mo ko falma. Ai, ia. Pero o ia ngari a ko ko malos. Ia o va ia po no vai o lo famela le yo le ku. Ia le ri pa waulan pa mano longa ia lili. Mo mano si am so or ta male au. O mai ar ki o e fa lo mai fo le o le fu le ve. O fa tu tu la vai mano lo ai. O langa. Ia, sa no ia le au. Ia o lo fa nga la va. Lo fa ku. Fa nga ko fula ko mo fo nga ngo fo salo fa te malo longa ni po ya pa nga o lo fa nga o le inka ko mo mo ke da ko lo fa nga ya ke o ya ko mo ngo fa ai lava esia uso le o kamera o mika o fo yo you got puai na meto puai mal fa ko ya tai le au a ko o a ko nginga ka ra nui mal fa nga ia ai lo fikere de ko el fama we de ko a ko malonga longa ngai po ai lava lo fa foi mo rua el fa mano longa ya o rua matua le au ma lili me foi mano longa le po af kai kere la kai ko ia soi foi ya fa soi foi soi foi nam no leina mo lesi fa minute o lo fa anga Eva mai la música más si vai Eva mai la música más si vai Se agua leisa palongo tringa la música Malapatay
Eva mai Ia música masingasigai Eva mai Ia música masingasigai Se awa leita Palongo tringa Ia música Mola mnosa no mai talopa. Talopa. Alofa. Ya, mola mnosi na sa no mai o lo panga. Ia so so manguia rau fionga taito a mai rau fionga kula la fia. Ya, anga leia le ni o lo munvia pa tai fonga. Ah, mai oe malainga. Ia o ka fai kusara brako ta ko ide pupuanga mare kinga inga mere ye. Ya, malo pa tai nai munvia. Ya, mola no lo panga. Ia e mori ko oro faanga fapikora wasi ko angi perere ka inga uruma re ore fa. Ia tu fono enele o re nga fai mak fa fa ia tu fono. Ia enele o sa tawa sa fata ta ringa sua. I mai auskaria mai spo inga yo masi o tamare tu ira epa ia ma manga ia pidi wasi e include ma o renga mo mai. Ia ma o ko umara fa pinga nga fa funga mai ia ma siko inga ore wore lo makuare o fui maono eti makafi ia o ke alofa kere mo o luanga yo makua fa kai amor kalo mo au ia o lo manguia me o mare alofa mare anga leo ka ko kapa au sile lang ia e sa skai mi maska ya ia ka fero ai le ora fa vau de ka usu e ka ia ora fa vau ka ko foi au ngi ka ko pe o mo se ka kero kana na ka kere ko o aka feo ki ia manguia kere ngai to ma fa sa alofa foi ora mo me alofa anga ro ki ngai aki o e kwai dia nga kire so male ka unga me meari ia alofa kere mo ko kaya soy forma ya manguia. Ya, soy fo ya. Mola no sa no mai talopa. Malo soy fo. Hello. Ya, mola no lo paanga tama. Ya, ole na. Pesele kasi ka ko mano lo ai. Pesi mano lo. Alo, soy pua talopa. Talopa. Alo, soy pua tama.
Tai vitu le mai lewa, tasi vitu te ani tu lai e iwa, tau tua le Radio Samoa, so lima iwa toru amo, patalo patfo ia paulo le atoa le sa, ma puto mai ia turu e mau, talo po ile fionga tiakono ia sua e mosi vilifiti, ia marpatua ia Maria Manofoalo, a te tele la mo faanga soa Maria alo fatu o lua, ia Manofoalo mlia fo imano longa nepo, ma lolon sai mai talofa. Talofa. Sorry. Kia. Ya, manisi po I wale mawatsu apa pa mole alofa tu. Ya. Keti nevo malainga manola pa tai, manola pa mai I sina leo a pali ya masiona tu atina ya Losania. Lofa tene atu, pena fole ia rem le moa mai cleanliness, ia lofa tene atu mahalola ba, muna tolo whaanga le atoro tātou tuno, na o tamati na, o so matua whawhinja la wanai whana weti, a lofa tene atu, whamnia ne I tātou po launga, tonu iao toro neves, wale whangaronga pa ia le atua, a lofa tene atu, manuia lau tō ngānu wenga, o lofa pena na pita I tungai, tala leia Yesu ke reso por atu ina ia moa ni nganga e ia ina mo ia malona ma lo fa tene atu la wana ia long pana o tunu o mau malo le tunu o lo mai mo mai a lo fa tene atu tato wana mala ia no fa ane lo fo le li tato piro I pe tan sanga monia le aso malo tu sa le li so tato monia ai manuia lava mano longa le nei po a lofa le li ma tausi mai no tau soi fua mo tātou ola I mani ai mano longa le nei po mo le aso atai au le lofa mananga leo no tātou atua leis pai pai asa ma se mau fa mau lano lava taitol pa ia mau lungo le tātou tunu fa ma ngalo le o na whatau waa ai anga le nei pe le li mai lo tusa so tātou mania fa te tele lo tau talia ina o lo whatau waa ai mauta malawa tonu lo sa for pengat benga o atu mau whaapetai tene le anga lei whaamnia le atua. Taito taloto le au ona soipua ma ia manuia.